양은 맛있게 기자. 양 기자. So media friends rongno जों दिनै Bubagra warriors YTF rok जों दिनै West PSO फाइका अबनो दिनै Bubagra no खरकसा Sanjib देबरमा हनैनेके खरकसा ताखुक bo erom khaineke Facebook ni bisingtui khai je kok sitara khuk sitara bai khaineke comments khaikya abo kuno dino phono khoroksa borok kaham bini bukukti abai kok ongkhona digi o tui thangya so bo totally mental tai kubuni party ni phurungjak tai bono rang ruwini ke chari tono aboni bagai bo khoroksa chin Bubagra chini soyong matai ni avatar manjak chini tiparasana ba sirena bagai dofano mathangna bagai ne je samung khai tongo chini Bubagra ne bagai ne ke amake khuk sitara sawine ke Facebook o comments bisingtei kene ke sei tongo so aboni bagai sing tini chini sikla bodol chini YTF ni joto warriors sok sing joto no sing faine ke tini West PSO bini mungine ke sing FIR khaikya जों पुलिस रक बाय प्रशासन रक बाय जों कक सालेमानि बिसिङाव कायसेनो बरक साखाचनो दाति खायनेके एक्शन आनाय हनै जों बंगनते कक कजारि काबुखा विदिन 7 days एक सप्ताहनि बिसिङाव जदि एक्शन नाया हांके जों अबनतैनेके तेब कतर चबा खायने थांगि दङ हनैनेके bo jagani जों kaham sinu bini nok boro जों kaham sinu botam khai जों kaham sinu bono जों bono sini aingya haipeno social media ni bisingtui nukha jokhon ba जों bono legally babe nake tini bini mungine FIR khaikya जों bono sinu tangi sini yanglai ba bini mung Sanjib deborma bobo khorokse tipra sanoble bini nok boto tipra raijo no bobo to khorokse bumane busanoble boko boroni ba जों bono sini yangnani ang nong media ni bisingtui kaisano sanamo chungo Sanjib deborma nang nugui tongkha hangke taratari nini kok samani obono nang map sanine ke paidi haya hangke sikla rok achugui tonglak nungsina Bubagra ne je kok samani oboni jawab जों nin thaniwo जों jeske pono na hanai tai social media ni bisingo joto sikla tongnai rok tai okra chalai tongnai rok joto use khai tongnai rok social media ekta platform jeta Facebook Instagram YouTube tabuk choli tongo trending go to o jagao tamba जों kaham kok salaidani bagisi kebni samung kaham khaimani जों bono appreciate khaina bagai kebo boma hayengi tongkha sugia jorao जों bini bagai kok salaina bagisi kebni bagai kebo hamya ke personally attack khaijani jagaya abo hangka hangke somaj bo sitaranai dofa bo sitaranai nung ang bo sitarang to nijini nok nijini borok nijini takhuk nijira bising omai hamya saya samung khayawoi kahamno khaidi jottono naithok tongmane jat khaineke ar chin Bubagra chini bagi je samung khai tongo oboto जों joto tiprasa tongnai simia
kubni bosong tongnai ro phatar hasteni borok rok bo saimanai tongo jerom chini ha Bubagra chini bagai bom hai ke samung khai tong so abo hai rok no chung appreciate khaine dorkar chikon chikon phaine ke borok phaine ke Facebook tai Instagram tai YouTube ni bising ti comments ni bising ti khaine ke live video ni bising ti khaine ke oba hamya samne oba bondo khaine khaiteng hambai